Lakha 11 Langpher constituency keparlo Tantili Thepi Rambor Tisso arong pathu aklam along Hacha Kekan mate Karbi National Festival ajai mek kepaman pon. Hacha Kekan lake hako ahut Behempi ahem pensi Hacha Kekan nangpemanlo. Bangso Hacha Kekan lake sokthe sokroi mate lokhi lome ahirjume kachohang aphansi hacha nangkanlo. Lasonsi Langpher KCS ahin pen chepatirpi ponsi Langpher constituency keparlo Tantili Thepi Rambor Tisso arong pathu aklam along Hacha Kekan amei mate Karbi National Festival ajai mek peman ponlo. Bangso along Longkiri Hanse mei kachepahemphu pon along alohi sarpo aman pen kachetongdun Langpher VDC Chairman Noren Killing, Bokolia Municipal Board Chairman Hemsing Teron, Langpher KCS ameiphu Kehai Timung, chunbang Bhaiti Ingti, Sumit Killing lapen LRNA ameiphu Sonju Tokbi, Bokolia KSA Head Branch ameiphu Kiron Tokbi lapen Bokolia LAMPS Chairman Indro Tokbi lapen labangso Hacha Kekan kejut apor ahut Karbi Anglong Autonomous Council EM Madhuram Lekthe chetongdun lapen Karbi Lammet Amei chunbang Joysing Tokbi lapen inut tokbang hirbang Khogen Ingti sitame bangso Hacha Kekan along chetongdun. Lapen bangso Hacha Kekan pon lake Tantili Thepi Musoso Aterang ahin pensi hacha kan ponlo lapen bangso Hacha Kekan along alunsepo Hemari Ingjai ahin pensi Hacha Kekan alun lun ponlo. Lapen bangso along Tantili Thepi arong asar do-an atum chetongdun lapen rong arat atum chetongdun pen mesen pen bangso Hacha Kekan mate Karbi National Festival ajai mek pachun ponlo. News report, Luti Kimi News, Karbi Anglong. Alangtum kacharlitang laso asat kelang mate porikha ke-en ason dodo. Laso ajutang abang ke nelitum ave ahut ta jirsong ke nelitum aphrang pen avelo, nelitum ahut ta avelo, lasi nelitum ta dunlongle lang sitame, o lason le ho pu abang ke kachini abang ke ilitum dak ahavar lo. Ihut isi nelitum, neli amatsi ladak aphrang ke Bokolia Zone pulo, Bokolia Zone ne lalo neli secretary kedo si ladak Hacha Kekan padolo, sikari kedalo. Nelitum lunsepo kachinep ke ilitum angbong pen alangli ta arnam plangtanglo. Mon Lekthe pulo, Monsing Lekthe. Alanglitum pen lunsepo kenep. Halaso si nangpo labang ke Uttar Phonglokpet. Arnisi apharman Uttar Phonglokpet alongsi Karbi ningkan nimi ketalonpo. Haladak kelun kekan ta dopo, lapen ke Hemphu Mukrang, Pira Singjia, lahai sitame ilitum ningkan esek choklem chodam meji aphan sitame ilitum hai chohang nangpo. Si halaso arni nelitum non la Bihu judelo pulotangte nelitum committee seng-ikpo. Laso committee senglo pulotangte komat aphansi ilitum halaso arni alohi chohangji ma lahai tame nelitum chingvai ponpo. Lasi halaso arni sitame la mohet kekan chepaklang osomar atum abang ke hadak nangtoidun nangpo. Ho. Dak ta isi kopilo pu ta ho. Aphrang ta bitanglo apot. Penang sitame binangpo. Ningkan nimi ketalon ke lake ilitum le January ketalon pupo. 1 tarik January lo. Karbi Jutang Asong Langpher Havar Amei lapente ladak Musoso Karbi Jutang Asong Sanchom Amei pen nangtum pherangke abutung aphan nelitum ahin pen kurvangthu lapente ningkan kimi kardom lapen hachakan arui nangso kardom pipajir. Si pini Arkoi achiklo tarik 13 ningkan 2023 aningkan hachak kekan pini Karbi Anglong akangpi lapente Karbi pini Assam hachak kekan si Assam pen angtan ilitum kelang long lo. Pini bangso hachak kekan abangke National Festival Khei Rong. Alanglitum si kekan pakrang chinglo. Bangso hachak kekan abangke pini chot le kedo lake. Seta pini abangke Karbi Tangsong Tiri Amei pen pinkhat ateng pen bangso National Festival nelitum dak Langpher havar amei Karbi Sanjom Amei, Musoso Sanjom Amei pen nelitum Si lason thotsi aningkan abang sitame nelitum Langpher havar angkang along kaprek kaprek ahem mate salajong labangso hachak kekan nelitum aningkan abang sitame padopon. Athe pi apotsi laso pado nangkok ma, ilitum kedamtang pirthe kangduk longri kangduk ahut ilitum aphusar bisar hachak kekan ehem pilong dochot pen seta ilitum mane iya kangduk dochot ilitum mane bangso khei ajutang bari hachak kekan rem pon medet. Seta Karbi Tangsong Tiri Amei Taralangso along bangso Rong Aje nangdolo pu pen ke hachak kekan abang arong ahavar sitame isi hachak kekan arui isi tarik 13 pen Arkoi tarik 10 ansi hachak kekan. Tumon pen kedamtang jomai tinam si sabah keparai lo. Lasi ilitum non Langpher havar amei pen jasemet non longri adim padopon. Ini isi apurun lo. Edon hem jongsi kanlo pulote, batai ke thom kan. Chok ke. Lasi non kedo pon ke, Sar Kiron Tokbi, Tiri Amei Karbi Tangsong. Jun bang, no, alangli hem pon pon kan thom chok ko, lapen ke Sar Tonsing Terang, Riso Hidi Sar Terang Arong. Alangli hem ta, kan thom chok, kai kan padopon. Lapen ke Riso Hidi along, haladak Sar Terang Arong along, hadak Sanjom Amei atum pen, alanglitum pini ason hadak open stage alongsi hachak kekan padopon. Ilitum pini bangso hachak kekan, dak Karbi havar along laso padopon ke ning arong parpik lo, athe ladak rong asar pen chenglok, ladak riso asar pen chenglok, dak tang kachinghon amekar sarmar, ko pai buru na timang khan si yang kata kali cherap situ pen, me-et meset meset. Lasi nangtum pini yang ke butung Pini ke Tantuli Tepi havar along kapathu aklam along si hachak kekan pilo. Hachak kekan pu pini aphanta konsep pu nanghap pen isi kan chetong lo aphan body ponlo. Lapen kan methang a-culture mate methang ajutang pen kachinghon puthak. Methang ason ke pini un morom An ke neli ta bor-i dolo, paklar ke aphan, tangkar ke aphan. Lasi hachak kekan puthak ke lason lo. Pini ke ahokpet ke ahok lo ilitum ladak angkang isi pen ladak Tantuli Tepi angkang havar along la. Ya, ahok jutai, pulo, aklam lo si paklang le. Ta hachak kekan ke, mane bang kutum si aning hang, mate nehem ta pakan chikute ke Karbi. Kono ta don aning hang ta aning hang, aning ta mi kan lagi. Athema lake, itum Karbi Inglong along, kan tribal arat ke sai chikute yo. Pakan chikute kanghoi, sok sang sini meten. Isi ning arong pen laso sok roya no bi ning arong chikute. Riso yang kan pakan, laso aphrang pen kachisik mek ri, akor han sik. Kasi na dan mana tum lama sandi. Tanda kapo dari pada musuh batasi. Oke, itum Karbi ajutang lo. Lapen kecheng abang ke lason lo neli kecheng ke hachak kekan ta. Ako ahut ke behempi henlo pu hachak kekan ta ahut ke kekan cheng. Mayok nove ke non Arkoi achiklo klang, manai klang, Arkoi manai klang plengbong. Ningve ke song jot, hachak kekan ke hachak kekan puthak ke, neli kechini lo. Langpher Karbi Jutang Asong. Serling dati do kun matang, apa na? Paling seru alanglitum risang hitung. Serling dati do pena risang hitung. Lapen Mahajong kechengsi Nimso Kirung kekan. Nang batai si nangpaklang choson da mek senji pusi. Keniri ketheding pun do ting asi. Mahajong kechengsi Nimso Kirung kekan. Mahake alim ave goda asi. Labangso Kekan along neli pamilin, thekthede semilin neli pon Nipsugir along lasi. Kekan akorte mate bongchima atum aphan dak hemja dungan patu babi ji aphansi choningri lo. Nimso Kerung kekan, mahajong, Krimsomar atum kelang me party jongman batai si rat tong choningri, non batai si kekan thuji aphansi nanglitum aphan choningri lo. Tangte, kami jema. Nangcherap pun, laso ajoine si pini nelitum labangso Kachari Thana abang nelitum tangki ban pachungo.